Geucok tuleueng geujak inoe dari bangka nyoe, syab dari lam bangka geuteubiet. Wa qul ja'al haqqu, lagèe kheun Haji Fahrul kheun nyoe kan. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Syab trok keudeh u keudè keurupuk. Geubeudôh ngon keudè keurupuk, geusambong, wa qul ja'al haqqu, ho paloh lada. Di paloh lada, wa qul ja'al haqqu, ho trok keudeh lam paya jih. Trok lam paya jih, ngon wa qul ja'a gata. Di gampông, di meuseujid, peugöt Yasin, peugöt tulak bala. Maka na doa taeun jameun, "Fadfa'nal bala, ya Allah, min kulli bala'id dunya wa adzabil akhirah, minat ta'un wa ghairihi min kulli murdin muskila." Ya, minat ta'un, penyakit ta'un. Jadi ngon nyan, rupanya jalan salah satu untuk tulak ta'un nyan, sebab hana ditaeu. Saban lagèe virus covid, nyoe ka hana ditaeu. Ha, nyan ngon nyan tulak, bukan ngon masker. Ngon Yasin tulak, ngon tulak bala, ngon seudeukah. As-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur. Seudeukah itulak bala dan bisa menambah keberkahan. Haji Fahrul Razi malam nyoe geutulak covid 10 juta. Bèk iji bèk tamong bak nyan. Ayo, hong tu. Nyan meunan tulak bala. Nyoe nyang tuwoe peumeurintah lagèe meunan nyoe ka seubab dia peugah na senator. Tapi dia nyan peue urusan dia, bukan takat laju dulu. Habéh nyoe, nyoe Jakarta kèe lam penjara. Kamoe pikir lom keudong. Jadi, uroe nyoe, nyoe nyang hana, nyoe nyang tuwoe peumeurintah tanyoe. Ituléh bak spanduk, na ituléh spanduk inoe. Peue ituléh, ingat covid, ingat masker, salah. Peue ingat masker, ingat covid. Nyang beutôi, meunoe bahasa jih. Ingat covid, ingat Allah, jangan lupa pakai masker dan maspion. Mana lagi pun, Bu? Jadi ingat covid, ingat Allah. Soe tukang kirém covid? Allah. Beuingat keu Allah. Nyan peugah bak Allah, "Ya Allah, kamoe ka covid, ya Allah. Kamoe keunong ta'un, ya Allah." Tapi dia tak pikir silapé, ya kan? Nyoe covid nyoe, teungku, nyoe hikmah rayeuk geukirém lé Allah. Keu geutanyoe umat Islam, nyoe adalah rahmat nyang paleng rayeuk covid. Keu kafé, ageuh. Lôn kalon watèe ban-ban keunong covid di Cina, bak TV peuleumah, pajan tajak mai tanyoe keudeh. Watèe keunong, ié, bak ijak pam rubah, bum rubah, ya kan? Siep pam rubah. Sedangkan meunyoe keu geutanyoe ureueng Islam, rahmat. Pakon rahmat? Sebab meunoe watèe taeu, di antara ureueng nyang meurumpok pahala syahid, mati teugopoh-gopoh geupeugah lam kitab. Sibak tajak leubah tiang listrik, watèe pum, pum, mati. Meurumpok pahala syahid. Ureueng ipok moto, meurumpok pahala syahid. Ureueng lham lam laôt, meurumpok pahala syahid. Ureueng inong bak meulahirkan maté, meurumpok pahala syahid. Nyang meunan ureueng keunong ta'un, keunong covid, meurumpok pahala syahid. Nyoe pahala syahid po rayeuk teungku, ka payah meudoa beutôi ulang covid. Ya kan? Ya, dengan makanya beliau nyang hana himbauan pemerintah, tapi hom daerah lôn hinoe hana lôn teupeue, pat na Pak Camat. Kan hana ipeugah himbauan kepada seluruh masyarakat. Geutanyoe ataupun ipeugah bak Pak Geuchik, "Pak Geuchik, tolong peugah bak masyarakat, setiap malam Jumat di masjid, di meunasah adakan Yasin dan baca doa tulak bala. Bila peureulèe, seluruh masyarakat teubiet ramé-ramé ke lapangan, di lapangan Merdeka atau lapangan likot kantor bupati dan sebagainya, kita berkumpul masyarakat. Kita sedang ditimpa oleh bala nyoe. Hei ulama, yue meudoa nyan, meudoa lam uroe tadi inan, fadfa'nal bala ya Allah, beujaoh covid. Nyan nyang tuwoe. Nyang na ipeugah sabe, jangan lupa cuci tangan. Cuci tangan sabe-sabe. Nyoe darah jaroe hana peue tapajoh hai meunan. Pajan aneuk rah jaroe tadi. Nyoe darah jaroe nyoe lheueh pajoh bunga buku dah nyoe kiban aneuk rah jaroe sabe-sabe hana peue pajoh. Meunyoe meunan peungundang bala, nyan bala covid nyoe bala, nyang tukang peugöt proposal bala nyan nyang payah tadi. Nyan, tapeugah di senator udah nyang bunoe. Inoe di masjid jaga jarak, bak dakwah jaga jarak, bak panté nyang jarak mari rapat. Di keudeh pakon hana jaga jarak, pakon rapat-rapat, bak meu'en bola jeuet lagèe meusapat-sapat, pakon bak kafe-kafe malam hinan meutumpôk jeuet lagèe, pakon bak seumayang payah jareueng-jareueng. Nyan jih lé tadi, nyan baru jaweueb. Itanyoe kon, sangkira kan, item seumike keu maksiet lagèe ureueng seumike keu covid kok. Na lôn deungoe-deungoe, bak jalan na sweeping ipeugah, "Lôn sampoe lôn ba na, cit lôn masker empat lam moto, tapi hana lôn tok-tok, hana lôn tok-tok, tuwoe lôn." Ipeugah lé awaknyan, "Meusti na sweeping, hana masker, 250 ribèe payah tabri." Adak meusangkira ipike keu maksiet lagèe. Soe idong bak jalan na ureueng inong teuhah ulèe hana geusok jilbab, 250 ribèe bayeue. Watèe seumayang hana ureueng hana jak seumayang, tapeugah sweeping nyan 300 ribèe bayeue hana seumayang. Hana jak bak majeulis taklim, 500 ribèe. Nyan, nyan mantong peugah sweeping kok jai pahala na, insya Allah rahmat dunia. Tapi kon, bak pike keu meunan. Tidak keunoe cit pemikiran lôn covid nyan, nyoe bak panyang rab covid. Covid adalah virus. Virus nyan leubeh halôh daripada keumeun, ya. Meusti keumeun kan bahasa geutanyoe Aceh leubeng jameun. Kan tu tahu memang mak jak leubeng. Tapi nyoe virus leubeh halôh jih, lagèe angén ipo sien. Meusti tapakèk masker, lakèe meu'ah nyoe kon teuéjèk pemerintah, masukan, masukan. Watèe tapakèk nyang model kaca, nyang keunoe model tuk nyoe. Ha, keunoe model pakèk kaca. Inoe rakyat kon jeuhat. Boh, meusti teuéjèk, sedangkan virus lagèe angén. Mak ijak mungken rak keu tum kok kong. Ya kan? Oh, ijak virus ni, bayu ke rak nong muncul, kilo kayu. Cuma meunyoe tajak ngon Honda tapakèk nyan wajar, bak ipo bèk lam mata, bak ipo angén kan? Ha, tapi bak anti nyan, bak ipo nyan. Itu bak TV tu kan, ka pakèk nyan, suap masker nyan, no tu ha. Inoe pakèk kaca. Mai, virus nyan pun ni cuma sama orang sampai. Ya kan? Mungkin jangan hanya makai gitu kalau. Makai ureueng hana bèrèh, ho, muyueng, kai tu hai tamong ya. Bèk rak nan panyang, takot ka haba cerita tanyoe, takot, itu lah, Fakhrul Razi hana bermasalah, ikut nyan ka, ikut bukan masalah kena. Nyang keuneuk peugah malam nyoe keu cerita Maulud Nabi. Ka, ci deungoe. Nyoe ka itamong lam inti pembahasan. Nyang na ba aneuk miet, aneuk miet neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot, neubi dot. Nyang seungab ngon di, neubi di. Nyang até neubi dot ngon neubi di, hai tem seungab, neucok lagi du. Ha? Bukan ni mati, manok saboh-saboh mumpung jiduek aneuk hana mati. Kan? Maksud lôn meunoe, lôn keuneuk peugah nyoe. Dakwah nyoe beuteunang, ya kan? Beuteunang dakwah. Jadi dakwah meunyoe kacau, gadoh konsentrasi, ya, ureueng peugah, hana peugah lé, ya. Kami droeneuh ka siap, hai nyoe dideungoe lôn peugah. Beuh. Nyoe ka lôn neuk cerita-cerita Nabi, lakèe meu'ah. Droeneuh nyang mumè-mumè, lam kawan, keunan nyang mumè? Ha? Aduh, nurung ramé hana mumè muka. Aku jak lekau ni. Neudeungoe lôn peugah. Droeneuh nyang mumè, ya kan? Aneuk lam kandungan 3 buleuen, 4 buleuen, watèe lôn peugah keu cerita Nabi, neugusuk bak pruet. Neugusuk bak pruet. Bak pruet droeneuh, bak pruet gong, ipo. Neugusuk bak pruet, neusah lam até, neuniet lam até. Aneuk meutuwah ka deungoe nyan cerita Nabi. Dan beujeuet keu watèe rayeuk ka peugah nyan keu gob aneuk meutuwah. Beuka taat, beuka meuiman, aneuk beusaleh, ka neugusuk bak pruet. Geutanyong lé ureueng, na fungsi jih? Hai. Bijéh bak kayèe meupeungaroh ngon ureueng pula, pula bijéh manusia. Ya kan? Jameun geutanyoe sampoe jinoe sang di Bangka Jaya na. Ang watèe jak intat linto na geuba aneuk u. Na geuba aneuk u, sineuk aneuk u timoh. Nyan aneuk u timoh nyan kon teumeu'en-meu'en. Nyan geuyue pula bak teungku linto. Jadi teungku linto jeuet pula u nyan. Na ureueng tuha pula. Cara geuyue pula, geuyue duek, geuyue tinggong, geuyue cok jaroe bandua blah, geuyue peuduek ateueh phak. Mat aneuk u, lagèe tanyoe toh iek keunan, lagèe mah tanyoe toh ék, siap tamat aneuk u. Pluek peuleuk lam uruek. Jaroe geumeuduek ateueh phak bandua blah. Keupeue? Supaya isyarah boh u nyoe singoh meunyoe rayeuk imuboh, watèe iduek boh nyan teupeuleupeue. Jadi peuleupeu, meunyoe tadong meunoe tati u, jaroe meusuyok meunoe. Jadi peuleupeu u, suyok u yup, boh jih meuhintu, alian padah mu hana mamèh ie. Nyan, rupanya cara jih meunan. Nyan. Nyang pat na, meusti contoh na geuboh ie u, cit tatéh rasa kiban cara geupeugah. Nyan, nyan beutôi cara pula. Ureueng pula reuteuk, geupula boh reuteuk jameun, lheueh geukueh uruek geucok ôn u beupanyang. Geupeuduek ôn u keudeh geucok aleuëk reuteuk geupeulé meunan geupeutreun. Keupeue? Geumeuisyarat lagèe nyoe panyang ôn u beupanyang boh reuteuk. Maka boh reuteuk jameun geupeuduek bak pungo midangen meurah-rah bak jalan nyan duek panyang. Itiru nyan miyueb, itiru. Nya, meusti droeneuh peureulèe peuet dah lam neunok pula. Maka lé sampai trok bak ayat ureueng pula jagong jameun han geubi teuhah babah bèk meupèt-pèt. Ureueng geutanyoe tuha hana ijo teuh, ka meupèt-pèt. Teuh na aneuk jagong cit lhèe neuk sapat. Fungsi lagèe ijo nyan. Nya kan ni? Nya kan? Dan dengar kan? Nya, nyang keujeuet tanyoe pula bak meuria lam, geutanyoe pula bak meuria lam paya. Eunteuk tapula bak meuria, seudangkan meuria nyoe kon pula bui u ngon saboh paya. Nyang keujeuet lheueh tapula sibak, tang u ju tanyoe. Droeneuh sineuk nyan bijèh bak kayèe lôn peugah, bijèh manusia. Na tom na deungoe ureueng mumè bi baca surat Yusuf? Keupeue? Padahai idong surat laén lam Quran. Karena bak pike beucantik aneuk, karena dalam cerita Nabi Yusuf tadi. Rupani Nabi Yusuf cahya rupani deuh sang buleuen purnama. Jadi Nabi Yusuf lagèe buleuen purnama. Itu juga boleh beutari. Ya, padahai ada hana tari jih, jih pun dia beutari akhlak. Tapi meucikat keu Nabi Yusuf lagak, maka dibaca surat Yusuf. Bahkan hana baca surat Al-Baqarah. Ternyata Al-Baqarah nyan leumo bahasa Arab. Bahasa Arab Al-Baqarah, lembu. Ya, dia teuhi keu leumo. Nya, meunyoe beunai beutari nyang leumiet, baca surat Yusuf. Neutanyong lé ureueng Bangka Jaya, "Man droeneuh hana tari lagèe Teungku, bahkan Haji Fahrul lagak di keunan tari, droeneuh hana tari, maklum salah ayat." Di Fakhrur Razi surat Yusuf, maklum ureueng jih jameun roh ayat kursi. Almarhum Rubini, banyak perbandingan mak. Ayat kursi, ilahukum ilahu wahid, geuboh dengan wahid. Geuboh ka keunan. Oh, nyang meunan leumo peugah ci deungoe, nyoe ka tapeugah keu cerita Nabi, ha, deungoe beugöt. Ha. Akhirnya jiwoe-woe. Meusti neuwoe, meusti droeneuh mumè neubeudôh nyak woe, nyan lagèe neukheun bak aneuk. Ikei dakwah nyang deungoe dua. Nyan singoh aneuk droeneuh teuja bak dakwah, ateueh honda ini. Keupeue iduek ateueh honda lagèe banyak. Singoh jih, ipeudeb di honda, wang, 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 igah, lam dakwah igah yak woe. Pakon droeneuh lagèe nyan. Ajiek woe, ureueng Bangka Jaya, adak geutanyoe cara geutanyoe lheueh taundang jamé, lôn jamé malam nyoe trok keunoe. Teungku mulia jamé, ajiek woe-woe. Ureueng laén nyang kon Bangka Jaya, jak woe, hana masalah. Nyang meusti hai geudeungoe lé jak woe, droeneuh ajiek woe. Ma hai ujeuen, hai uduek-uduek lé Teungku. Ujeuen Teungku beutimoh ni nan. Meunan adak taundang woe. Ka. Ka. Ha, ka lôn peugah, pakon tapeugöt Maulud Nabi? Keupeue tapeugöt Maulud? Nyan lé phon kan? Ha, nyoe teuk kan lagèe peugah Senator Fakhrur Razi bunoe kan? Peugah inoe na Wahabi, ya kan? Ha, inoe na Wahabi. Hana tatu'oh bak tanyoe. Kadang-kadang na ureueng nyang banyak Maulud han jeuet. Samadiyah han jeuet. Na ureueng Samadiyah han jeuet, Maulud han jeuet. Na ureueng nyang aneh lom bak nyoe. Maulud nyang han jeuet geukhauri lé gobnyan, tapi Maulud tacok khauri tajok keu gobnyan. Maka hana tatu'oh peugah nyan peue nyang beutôi nyan, Wahabi kon, Muhammadiyah kon, pandai peurintah kadang si Muhammad Saleh. Jadi, ngon lôn peugah, pakon tapeugöt Maulud malam nyoe. Rupanya, mi meutuah, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe. Uroe nyang paleng mulia adalah uroe lahé Nabi. Kan? Ka laén lam semua. Ureueng salah. Satu. Oh, mana laén tu? Oh, bukan kontak water, ha? Ah. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé na ureueng tanyong, ngon Lailatul Qadar soe göt, Teungku? Ngon Lailatul Qadar göt malam lahé Nabi. Peue jeuet? Karena meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Beutôi ureueng laén, man Lailatul Qadar kon treun malaikat, Teungku? Hai, lahé Nabi keu kureueng soh langèt treun malaikat. Malam lahé Nabi, tanazzalul malaikatu war ruh. Soh langèt treun malaikat. Ubena malaikat geutreun keunoe bumoe geubuka sayeuep. Tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblih nyang na di langèt ban ineuk treun ka han jih treun lé. Itanyong bak ngon, peue keujadian di bumoe. Seuôt Iblih laén, kamoe pih hana muphom. Beuyak tatreun nyan. Seuôt Iblih laén, han jeuet tatreun, sweeping brat that i bumoe. Ka tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Maka ban lahé Nabi mieu bèk tapeugah keu ceurita panyang kiban cara proses lahé nyoe panyang. Nyoe bèk sapat lôn peugah keulebihan uroe lahé Nabi. Nyang lahé Nabi geucok lé malaikat geupangke basa Aceh. Nyan geupangke, geutingku. Ha, geuleumong, geusyurak, geucok. Geucok lé malaikat, geupeuék u ho langèt, geupeuék Nabi tanyoe. Keupeue geupeuék keudéh langèt? Geujak peugah bak cicém teungoh ipo. Cicém! Muhammad ka lahé. Ubena cicém nyang na di angkasa dikupruk-kupruk sayeuep, jibalek-balek, seunang até deungon lahé Nabi. Sebab pakon? Tuhan neujanji, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata Muhammad keucuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Maka ubena cicém-cicém galak. Ka geucok Nabi tanyoe lom lé malaikat. Ho geuba hai meutuah, u laôt. Pukok geuba u laôt jak kawén eungkôt? Kon. Geujak peugah lom lé malaikat bak eungkôt-eungkôt, eungkôt nyang na di laôt, binatang nyang na lam laôt. Nyoe Muhammad ka lahé beuh Muhammad. Ubena eungkôt jiteumeubom, geugeurubong-geurubong ju i laôt. Geucok lom Nabi Muhammad, geupeuék-pék lé malaikat, geuba lauteun rimba. Keupeue geuba lauteun rimba? Geujak peugah lom bak binatang-binatang nyang na lauteun rimba, "Wahai lat, batat, kayèe, batèe mandum, Muhammad ka lahé." Ubena bak kayèe sujud, binatang-binatang sujud, mandum sujud. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asèe. Nyang keujeuet bui ngon asèe geupeuhareuem lé Allah Taala. Nyan nyang hana sujud. Laén mandum sujud. Pakon hana sujud nyang dua boh nyan? Nyan laén partai. Nyang keujeuet mandum hana ureueng pro teuntang lahé Nabi nyoe. Tapeugah mulod teungku lagèe nyan di gampông, ban tapeugah bak geuchik, "Peue tasie leumo kali nyoe meudua boh?" Setuju? Setuju. Mandum setuju. Tapi na teuk meudua droe lam kawan. Até ulèe kèe hana setuju. Hana setuju sebab nyan partai blah radé. Ilôn hana lôn peugah bui asèe, ureueng nyan hana lôn peugah. Hana jak peugah, nyoe Haji Fahrul Razi jibeureutong ju geulantak kan. Ha, ilôn hana lôn jeuet sebab lôn jak lam bunoe peue kadang ipreh kan. Ka, meunyoe meunan cit, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe uroe lahé Nabi, nyan nyang mulia. Ahli nyan barô Lailatul Qadar. Ahli nyan peue lom? Nisfu Sya'ban nyang paleng mulia. Ahli nyan peue lom? Malam Asyura 10 Muharram. Peue lom nyang paleng mulia? Mengiringi malam-malam mulia, malam-malam mulia, di antaranya malam Jumat. Pakon malam Jumat mulia? Karena dalam riwayat, dalam kitab tasawuf geujelaskan bahwa kiamat donya uroe Jumat. Kiamat uroe Jumat. Maka setiap malam Jumat nyan hana geupeugah Jumat pajan, peue Jumat nyoe, peue Jumat ukeue, peue Jumat jih, hana geupeugah. Nya, nyang na geupeugah Jumat kiamat. Rupanya nunggu setiap malam Jumat geupeugah lam kitab tasawuf, ubena asoe donya nyoe, bumoe, ubena gunong-gunong, laôt keuot, keuot, yoi, pakon yoi, yoi singoh kiamat uroe Jumat. Maka malam Jumat geutanyoe geuyue ibadat. Tapi tanyoe Teungku, asai ka malam Jumat, cit tipe nyang na tinggai. Padahai malam nyoe malam Khamis, malam nyoe Jumat. Yes! Nyang keu yes nyan hana jeulaih, ya. Kamu daftar ulèe, ya, aku simpan utak, kadang-kadang dua kolor lah ulèe. Ka, meunyoe meunan malam lahé Nabi sangat mulia, maka wajar tapeumulia. Pakon menyangkut mulia buleuen Maulud nyoe? Karena lahé na, rupanya meunoe. Meunyoe ureuëng ka geupeumulia lé Allah, peue mantong nyang meusangkot bak ureuëng nyan geupeumulia. Nampak? Hana. Meunoe lôn peugah nyang mampu. Hai, keuneuk deungoe teuh lôn. Nyoe tupi nyang na bak ulée nyoe padum yum, mi tupi bak ulée kamoe agam padum yum. Abéh teuga 50 ribée, ka nyoe? Oh, 35 ribée tupi-tupi haji nyan lakée meu'ah. 35, 40, 50 ka geuh siang. Nyoe tupi nyang 50 ribée nyoe bak soe iduek? Meunyoe meunurot bak ureuëng iduek, meuhai lom yum tupi nyan. Meusi tupi nyan nyang sôk lakée meu'ah, contoh, Abu di Paloh Gadeng dulu. Meunyoe hinoe tanyoe Walid, teumpat tu kan? Siap. Beusôk lé Abu Tumin lam Dadi. Nyan ka 50 ribée yum tupi nyan. Meuhai nyoe. Teungoh meuseumeubeuet Abu Tu inan siap bak masjid Bujang Salem. Beusôk tupi pluek geupeuduek ikeue. Ijeuet jak ureuëng laén ilingkeue ateueh tupi. Ah, han ijeuet. Pakon? Karena nyang sôk tu. Watée ingat jak meunoe peh, weh, 2 meter weh na. Nyan iwet tupi nyan mulia, pakon? Nyang sôk mulia. Tapi meunyoe tupi nyan nyang sôk hana mulia, beudôh geutanyoe bloe 50 ribée khueb bak ulée. Taduek di bak keudè kupi malam, nonton bola poh 3 malam. Itamong ngon bak ulée ikot, meusigoe cuma tupi ikot. Muat bak tupi ikot, ikot lam na cit dua aneuk. Imat tupi-tupi u luwa ilama. Hana mulia tupi nyoe, ureuëng sôk hana mulia. Silop Swallow padum yum di Bangka Jaya. 10 ribée, 10 ribée, soe tukang sôk? Meunyoe nyang sôk Abu Paloh Gadeng ka ban, meuhayeu. Nyang sôk Ayah Min di Cotrueng, meuhayeu. Nyang sôk Abati Babah Buloh, meuhayeu Swallow. Geujak rumoh nyoe, "Assalamualaikum." Abu tamong dalam, Abu langkah jih. Siap beutôi silop Swallow. Ilikot nyan ka na ubang biji. Siap imat silop Swallow. Abu dalam, meusigoe ngon silop dalam. Ikot di likot pintoe, beutôi silop Abu. Nyo kan? Nyo kan? Nyan, ngon silop Swallow, bak nyang sôk meuhayeu, ijijik lé gob. Bèk, bèk keunong meu-i pih. Tabloe di geutanyoe tajak meunasah hana pré keunoe. Tapi sabe keunoe, ukuran payah tatuléh. Na nyang ka tuléh bak silop. Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri, nyan nyang ko. Meunyoe na peuduek CCTV nyan, nyan nyang lé jak. Nyan tapi kan? Hana yum silop nyan. Meunyoe meunan, sineuk eu. Meunyoe ka geusangkot bak ureuëng mulia, cit ka mulia ata nyan. Dumpeue mulia. Moto Abu mulia, jak yak ma tu. Moto Abu ini tu pula boleh. Ya, mana dia kata, anu ni, cukai-cukai moto Abu. Moto Abu dia curi. Moto dia nyoe, dia dawa macam tulisan dia. Itu mah mulia tu mulia. Moto lu pun dah dawa, dia dawa mabe mencuri kok pula ya tulis Tungku Wahid dia. Ya kan? Alah, ni tulis, "I love you, Tungku Wahid." Dan bukan "I love you too", hana teututoe. Kadang cit ma jih tuléh, buku "I love you too" jih, ya, ibu raya ilmu. Ka, hok ka lé. Buku ka kena. Tapuwoe keu cerita Nabi. Nabi tanyoe mandum mulia. Dumpeue mulia. Ôk Nabi sampai uroe nyoe mantong ipasoe lam museum neukalon. Ôk Nabi mulia. Dumpeue meuhicong ôk Nabi lé ureueng. Ôk Nabi mulia, ié ôk Nabi mulia, tuboh Nabi mulia, nan Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék-ék Nabi mulia. Sampai takheun bak lam nyang talin. Geudoe ék beuka santan, meunan taulan tapeucaya. Geudoh iék ngon ék hana beukas. Bèk beukas santan, jibri santan ko. Arti hana beukas meunoe. Prueng geutoh iék Nabi, iék lé bumoe, irukham lé bumoe, syuak iék, jih irupah lé bumoe. Geutoh ék Nabi, prueng ék Nabi iék. Ya, maka tak cerita ke ék Nabi hana geuteumé. Cit tanyong bak ureueng dukna ureueng awai hana geuteumé ék Nabi, iék lé bumoe, irupah lé bumoe. Ék tanyoe hampé brok-brok lé bumoe-bumoe pih hana icok. Lewat asèe-asèe mantong. Nyan ék gapa nyan. Padahai tapike asèe ék geumpun, tapi na ék nyoe hai baju lé. Tapi keumanok lagèe keunong corona, jumpa lé-lé. Hana teudepu-depu lé lah. Nyan. Darah Nabi mulia, darah-darah mulia. Bak saboh watèe Nabi neubeukam. Nan deungoe nyan? Geubeukam peuteubiet darah. Nyang keuh kan tanyoe tabeukam cit, hana peue beukam nyang peuteubiet darah. Keu bèk keunong darah tinggi, teuka manyang-manyang pun ka tinggi darah, neubeukam. Jadi beukam peuteubiet darah. Uroe jih ureueng Bangka Jaya nyoe hantom tadeungoe darah tinggi. Pakon hantom darah tinggi? Tanyoe gasien. Tanyoe gasien buet tajak u blang. Lam-lam ikat lé pacat. Tiep uroe meubuleuen nyan lam-lam, tiep uroe ikat pacat. Ipiep darah, pacat nyan ipiep darah kuto. Blang meupaya bacut, ipiep lé lintah. Nyan, maka trok bak uroe nyoe, na terapi, terapi lintah. Meusti neujak keudeh u Medan, droe-droe nyang darah tinggi, eunteuk jak nyang bak terapi lintah, icok sikin, creh, creh bak badan leubeh ôk ka jibeuet darah, icok lintah ibuka. Meunyoe sakét ulèe sering, ikreh bak ulèe bacut, ipeuleubiet darah, icok bacut, icok lintah ibuka bak ulèe. Ubé raya ipiep katro, ibuk rot lintah. Katanya padum teuk, 400 ribèe bayeue. Ikab lé lintah 400. Jameun di Bangka Jaya, lam paya ikab lé lintah. Eunteuk tadeungoe bok abuk rot lintah. Katanya bak lintah padum bayeue. Ikheun lé lintah, gratis bang, teungoh jak dah. Tajak u blang ikab lé pacat, tajak u blang ikab lé lintah, tawoe rumoh ikab lé jamok. Jamok pih ipiep darah kuto. Tapeugah keu lembu taéh teugasoe, ikab lé pijét. Bak dayah kok jai pijét mi. Kok jai pijét, ukuran hana dong peugah. Ilong na kaso, kaso gob maté, ba jok ulong gob. Weh, teugasoe nyang pijét kok jai. Nyan, kok jra-jra, teubungoh baru teudeungoe. Tapi bak dayah jameun hana sakét. Nyan, ipiep darah kuto. Maka Allah gato nyan segala. Droeneuh ureueng inong paleng le peunyakét bak droeneuh ureueng inong, geupeugah haid lé Allah. Maka haid itu, sineuk lam kitab, haid adalah darah peunyakét. Siap beutôi. Maka trok paleng le haid sampai 15 uroe. 15 uroe itu darah peunyakét, soh tuboh ngon darah peunyakét. Neubeudôh droeneuh neujak ék ngon ubat. Pajoh pil KB macam-macam. Sab mana titipin lé darah haid. Aci neubayang meutumpok-meutumpok darah haid nyan muncak di dada. Sehingga meutumbon dulu. Tumbon droe, muka ka seudong, beudak meuhai droe, hi nyoe lagèe hi, ata nyang aci bak kayèe nyan. Aci jeuet. Padahai Allah ka gato lagèe na droe ya ju. Ya, ya. Bukan dah? Ha, kan hana ta usaha, bèk salah, kan? Ha, nak cara laén cit meunoe. Bukan lé, ho ka puwoe keu ceurita Nabi bunoe peuteubiet darah. Nabi neubeukam, watèe lheueh neubeukam neucok darah neupasoe lam plôk. Neuhôi sahabat sidroe, "Hai keunoe jak lé." "Peue dah ya Rasulullah, kacok darah nyoe kan, ka thom beudeh bèk na soe kalon beuh." "Gèt ya Rasulullah, geucok ju darah lam plôk nyan geuba plueng lé ureueng nyan." Ingat geupat geuthom nyang bèk na ureueng kalon. Sebab bak Nabi bèk na ureueng kalon. Geuthom lé hinoe, ingat geuh takot na ureueng kalon. Geuplueng lé keudeh. Dudoe bak ingat geuh deungon geuplueng nyan ingat geuh. Nabi pernah neupeugah, "Soe mantong darah lôn meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka." Ingat, ingat, meunyoe darah Nabi, nyoe darah Nabi, meujampu ngon darah lôn, lôn geupeuhareuem nuraka, geucok darah meukeujép. Jua habéh, beuliah, plok, plok, tumpah milan. Dudoe geujak bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neuthom ka, ya Rasulullah?" "Na ureueng kalon?" "Hana, ya Rasulullah." "Teumpat, pat teumpat neuthom?" "Aman that, ya Rasulullah, hana ureueng kalon." "Pat neuthom?" "Lam pruet lôn." Neujieb, nyan keupeue neujieb darah nyan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Meunoe, ya Rasulullah, ingat lôn neupeugah lé droeneuh, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan hareuem nuraka." Ulôn jieb teuk. Neukheun lé Nabi, "Meunyoe meunan gata bak uroe nyoe, mulai detik nyoe, geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Ya, darah-darah Nabi mulia. Maka uroe lahé Nabi mulia. Nan Nabi, nan-nan mulia. Nan kon gobnyan, kon Nabi. Leubeh-leubeh Nabi Muhammad, nan-nan mulia. Dalam saboh hadis kudusi, Allah neumeusumpah. Na ureueng beuet lagawan, ci woe rumoh duek lom kitab Sawaqid Durriyah. Kitab mata imah. Nyang ureueng beuet kan ka teugang lama. Sebab meunoe kitab mata imah nyan kitab nahu, kan cit lom keupeue. Ya, leupah tu buat apa tai lam nahu ureueng po nyan. Iji tanyoe beuet kitab nyoe keuneuk sampéng ngai teungoh nyoe. Nyoe teungoh nyoe ci neulom lam Sawaqid Durriyah, neukalon hinan bak wassalatu wassalamu. Meutuléh hinan na hadis kudusi, Allah neukheun meunoe, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Demi keumuliaan Lôn, kheun Allah, "Wa izzati wa jalali," demi keutinggian Lôn, "la u'adzib," han Lôn azeueb, "man tusamma bi ismika," ureueng nyang boh nan lagèe nan gata, hai Muhammad, "binnar," dalam nuraka. Jadi, ureueng nyang na nan lagèe nan Nabi han geuazeueb dalam nuraka. Nyang keujih tanyoe teuka ramé-ramé aneuk, meusti tanyoe nyang le aneuk, hana nyang hana aneuk. Nyang kana aneuk na mulai peuet teulahé agam boh nan Muhammad saboh lagawan. Keubeureukat. Dan hana ejek-ejek jih. Sebab sifeuet geutanyoe teungku meunoe teungku. Itanyoe watèe diejek lé Presiden Perancis tanyoe puta-puta nan si Marcon. Hana tahu nan nyoe. Oh, hana tahu lôn baca-baca. Si Marcon nyan laju dah takot. Nyang Presiden Perancis nyan diejek Nabi Muhammad, trok keunoe Bangka Jaya beungèh ureueng. Na ureueng watèe geukalon kaca aqua, geubloh-bloh kaca aqua. Beungèh geuh, sebab geupeugah bak aqua nyan pih na saham Perancis. Na ureueng moto-moto itu beungèh keu Perancis. Nyang aneh, Perancis, Presiden Perancis hina Nabi Muhammad beungèh. Di rumoh tanyoe jihina Nabi Muhammad takheun. Aneuk tanyoe nyoe cukôp seuréng bukan tabonan aneuk miet Muhammad. Asai meurumpok ngon nyoe, Muhammad, meng, dong deuek kerja kami. Presiden Perancis. Nah, leubeh parah nyan ngon Presiden Perancis nyan. Maka bèk peugah bak aneuk miet, hanjeuet ejek-ejek lé nyan, bèk ejek. Hanjeuet ejek nan Nabi Muhammad, desya teuh. Na ka deungoe nyan? Pakon lôn peugah meunan, sifeuet ureueng Aceh, nyoe sifeuet ureueng Aceh. Meunyoe gob han ejek, droe teuh ejek. Nyoe sifeuet tanyoe ureueng Aceh. Ci neukalon teungku-teungku nyang na di Jawa macam model leumah bak TV, na tom ka ejek. Na teungku nyang model meunoe saboh, satiek tuboh beuet nyan sabe-sabe. Keunan jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Na ureueng ejek? Hana. Na Umi Pipi, na peue kheun nyang Mama Dedeh, na lom ureueng inong Ibu Qurratun Ain macam bunoe sampai jeuet keu juri cinta, gob meucewek lagèe nyan juri. Tapi teungku di Aceh jih. Sampai lôn peugah, lôn pasoe-pasoe bak YouTube lôn, bri pasoe bak YouTube, ada jadi beukapoh ni mandum. Peue hanjeuet bagi dakwah tu, bukan hanjeuet bagi. Ikah ka mita péng tapi diejek lé gob, watèe diejek lôn bukan ka peureumeun. Lôn tuléh bak dakwah bak YouTube, sa sini baca komen, baca cuma tuléh komen. Teungku peugah lawak, teungku peugah lawak. Teungku nyan péng lam ulèe, ipeugah teungku nyan péng lam ulèe. Iji umpamakan lam buong nyang ada peugah. Dan hana soe balah. Watèe diejek teungku, tanyoe teutap taejek. Jangankan di sini umi, lagu mantong lôn peugah. Lagu gob mantong taejek tanyoe. Lagu Ayu Ting Ting macam ikheun, "Ke mana, ke mana, ke mana." Mantong taejek tanyoe. Iteubiet lagu lom, "Sambalado, sambalado, sambalado." Mantong taejek. Iteubiet lagu lom, lagu tu, "Ayo goyang dumang, walau ulèe mumang." Mantong taejek. Tapi ban takheun lagu droe teuk, cit ka ureueng ejek. Hana patéh lom. Ha, neukheun lôn kheun lagu jameun saboh. Nyoe hana usah pengarang, tapi lagu nyoe cukup seumangat jadi keu nyoe. Ci deungoe ya. Hana ubah, tadu nyoe buka sigoe nyoe. Habis lagu nyoe pakai. Ka deungoe ya, ci deungoe, ci deungoe mi itu. Lagu Bungong Jeumpa. Na deungoe ya? Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagèe na. Putéh kunéng. Nah. Nah, ni. Bukan rekayasa dalam rumah. Meujampu mirah. Hai. Putéh kunéng meujampu mirah, ék gajah. Nyang ka meunurot gajah meunan, bukan gajah ma jih dara lagèe. Kan patéh ka lôn peugah. Nah, maka ho ureueng po HP nyoe. Nyang po HP nyoe bèk peuék bak YouTube ka lôn peugah. Ulôn. Hana doa aku. Ha, baik, aku ibu ya bak Facebook. Maka malam nyoe meunyoe keuneuk deungoe dakwah, ulôn HP-HP duek deungoe. Hanjeuet share dakwah kon hanjeuet, bagi dakwah silakan. Yang pertama cara tadeungoe dakwah, tadeungoe keudroe, taamal keudroe, dan nyan tapeugah keu kon peuék bak HP nyan tadeungoe. Sakét that ulèe. Ilôn ka lôn piôh di dakwah ni. Ha, na dawét nyoe pih mantong ka mulai lôn jak, ya lôn u teumpat lôn jak. Cuma karena pak ureueng nyoe ka geutrok bak lôn geujak keudeh, aku lôn jak. Mana ka beu bak lôn jak dakwah. Ya. Bukan lé. Ha, ka, teungku basa meunyoe meunan nan Nabi Muhammad ejek-ejek, na ka ejek laén, bèk ejek-ejek nan Nabi Muhammad. Ya, tapi aku Muhammad bèk jauh dia kerja kami. Ha, pura-pura yo akui pula minggu lawa kami. Ejek-ejek. Maka meunyoe na neukhanduri di rumoh, na deungoe, meusti neupeugah khanduri di rumoh. Neuundang teungku, neuundang ureueng sidroe lam kawan nyan, nyang nan Muhammad untuk pajoh khanduri. Nak beureukat. Neupeugét rapat, Pak, neupeugét rapat, boh neupeukawen aneuk, neuundang ureueng nyang nan Muhammad jok-jok kawen. Sampai watèe lôn beuet, watèe lôn tanyong bak Abu. Abu Keunirè, na tadeungoe Abu Keunirè? Lôn tanyong bak Abu Keunirè watèe nyan, "Abu, meusi Muhammad nyan pancuri, kiban Abu?" Trok ayat nyan lôn tanyong. Geuseuôt lé Abu hana peue, dak pancuri, pancuri. Kiban, ini kan hablum minallah, kan, wa hablum minal polisi. Urusan dengan Allah, urusan polisi, hana urusan dengan geutanyoe. Ka undang aja. Cuman cara undang sagai. Bèk sampai jak tu, ini meunoe. "Assalamualaikum, Muhammad pancuri, di malam dalam sahabat pancuri." Itu dah lima aja deh. Artinya, itu kemuliaan Nabi Muhammad. Nan Nabi mulia. Hai mi, Nabi nyang keuphon geupeugah Allah pun Nabi. Nabi nyan, Nabi Adam. Jadi Nabi Adam bahasa ureueng Belanda number one. Number one. Meunyoe bahasa kamoe di Arab, nomor wahid. Wahid artinya nomor satu. Maka lôn dua nyoe lôn bui sang, lôn bui sang. Jadi dak na lôn karak-karak, lôn ada Fakhrul Razi di Jakarta, lôn bui sang tetap lôn. Jadi lôn hana lôn karak, hana lôn karak macam kalau bui sang kan di tangan dia. Cuma meunyoe lôn bui sang lôn tuan Haji Fakhrul Razi kan lagèe lôn bui sang rukok Panama. Rukok Panama bui sang ya lagèe jidam tu lah, dia nak dingin ni. Beutôi-beutôi lôn bui sang nyan. Jadi ubah kurang nyang buat cap nam, bui nam dah. Ya kan? Ha, lôn bui sang ka meunan. Ada jameun bui sang bak baterai, baterai pergi meulabot tali. Kan? Nabi Adam, cit deungoe lôn peugah keu Nabi Adam, ya, nyoe padahai kafirin, tadeungoe cit Nabi kafirin, tadeungoe, ya, karena bapak-bapak di kan, kan dia tadeungoe. Cit deungoe lalu peugah nyoe kelebihan Nabi Muhammad. Allah neupeugah Nabi Adam, neupeugah Siti Hawa, bandua droeneuh nyan, tapi karena neupeugah syurga, neupasoe lam syurga, na bak kayèe nyang han geubri pajoh boh. Boh kayèe nyan han geubri pajoh lé Allah boh kayèe nyan. Tinggailah Adam ngon Hawa dalam syurga. Nabi Adam tok dua ngon Siti Hawa, hana ureueng laén. Tapi hantom iteubiet su bak Nabi Adam nyoe, hantom geukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Hantom geukheun. Padahai dua tok. Nya, Nabi Adam. Tapi na aneuk muda di Bangka Jaya nyoe, ijeuet kheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua." Itanyong lé cewek, nyang laén bang, nyang laén ngontrak jih. Teungoh iduek siat ka ijak, ka ijak lé ngon, hai kami Honda keunoe pulang, ka ijak Honda lé ngon. Sudah teungoh imat HP, jak abang, kami keunoe HP lôn, keupeue pakai HP lôn lé kami. Ka ijak HP. Sudah ikheun lé adék, silap lôn bang, keunoe silap-silap ijak. Sudah itanyong lé cewek, dunia milik kita berdua, nyang ata droeneuh teuh bang, pruh jih beutôi nyan nyang. Nabi Adam ngon Siti Hawa tinggai dua lam syurga, ka keuh tamong Iblih, Iblih watèe nyan mantong jiteubiet tamong lam syurga, mantong jiteubiet paspor. Tamong lam syurga meunyak rayu keu Nabi Adam, nyoe singkat lôn peugah sabab ka sering neudeungoe tanyoe kan. Singkat rayu Nabi Adam, yue pajoh teuk boh kayèe nyan, iboh nan khuldi, khuldi kekal. Jadi singkat cerita, Nabi Adam ngon Siti Hawa ka neupajoh boh kayèe nyan. Meunan lheueh neupajoh nyoe, suah peusuet pakaian syurga. Peusuet bajèe nyoe, teulheueh Adam ngon Hawa. Kulah kama nyang na bak ulèe pih rhot, ka teulheueh bandua. Rupanya hikmah nyang paleng rayeuk, Allah geupeugah doi droeneuh. Donya, bèk doi. Peue Allah geupeugah doi? Allah neupeugah donya, watèe neupeugah donya, neucok Nabi Adam ngon Siti Hawa neupeutreun bandua keunoe donya. Neupeupisah lé Allah. Saboh riwayat Nabi Adam di India, Siti Hawa itu di Mekah. Bak teumpat geuboh nan uroe nyoe Jeddah. Dan bukan geuboh nan Jeddah. Jiddun nenek laki-laki, jiddah nenek perempuan. Jiddatun nenek perempuan. Nek inong bahasa geutanyoe. Nyang keu nek inong manusia. Meunyoe neujak u Jeddah na ipeugah lagèe stadion ipageue manyang lagèe pi mé peugah nyan meunan. Nyang inan na kubu Siti Hawa. Nabi Adam di India, rupanya hai mi. Watèe neupeutreun Nabi Adam keunoe donya, geupeutreun Iblih lom, Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun u donya. Meunan treun Iblih u donya nan tuho jak u laôt. Iblih phon itreun keunoe donya u laôt ijak. Yo, teuma tapeugah sabab droeneuh toe binéh laôt. Geukheun lé lakoe, "Kèe kujak u laôt, peue kèe Iblih?" Neudeungoe ba, bèk neukoh-koh, ci deungoe. Iblih ijak u laôt ka jak keumawé lagèe droe anu. Ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Watèe ka neupeugah eungkôt lé Allah. Ijak bak eungkôt, jak peugah lé Iblih, "Eungkôt, Nabi Adam kan, Ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka geupajoh larangan Allah, Nabi Adam ka geukutok lé Allah. Jak meuubat, jak meuubat lé Iblih bak eungkôt. Ya, rupanya di eungkôt nyan bai deungoe peugah-peugah teuma tu. Meusti ka lôn peugah di dalam kitab, kitab Mukasyafatul Qulub. Ya, kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya jak peugah di eungkôt meupeugah-peugah. Rupanya ka meupeugah-peugah mandum. Allah di, meunyoe basa geutanyoe, Allah di, oh, neukheun lé Allah Taala nyoe, eungkôt nyoe, eungkôt nyoe, eungkôt panyang lom peugah-peugah. Neucok lidah eungkôt, neutarek lé Allah. Nyang keujeuet ubena makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah eungkôt. Tikoh na lidah, uleue meucabeueng lidah, leumo beusilop balo lidah, tikebu beusilop nyang na urea lidah. Mandum na lidah, nyang hana lidah, nya, nyan keumpat. Pakon eungkôt hana lidah? Hana patéh singoh lagui, tiba lé mungken eungkôt lam rangah, neuseutôp, peudong ilée. Na eungkôt nyang na lidah saboh. Tu'oh lé ureueng muka eungkôt, nyoe pat eungkôt, pat lidah kèe cok. Pakon geupinah lidah? Karena galak meuubat. Maka ureueng nyang galak meuubat, nyan ka jameun peugah. Nyang galak-galak kheun keu gob, ureueng nyan nyang galak meuubat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Di akhirat geupinah lidah, di donya geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh? Watèe maté. Watèe keuneuk maté galak meuubat keu gob, Fatihah, Allah. Udah imeum peurantip, "La ilaha illallah." Teuhah babah teuthèe lidah. Ah. Ah. Beutôi lôn imeum peuok ma gob. Nyoe peugah ok bak kah. La ilaha illallah. Ah. Beutôi imeum. Jadi maté mah. Hana, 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 hana. Karak ko. Nyang maté, maté ju ko. Teungoh awai, maté, maté ka seupôt maté. Nyang maté seupôt, dari kan singoh ka, lé, ureueng nyoe teumanoe singoh, lusa juga poh 12 baru tanong. Hana teumanoe lé, ngaji ka jeuet. Nah, kan? Maka kamoe ini mesti, nyoe dah SMA, nyoe contoh ka hana kejadian. Di kampung lôn pun mesti nyoe kamoe gurée nilai. Nyang ureueng nyan geucok teumanoe ju karena ka jeuet ngaji. Geupeugleh sagai, geupeugleh. Kan teumanoe geupeusuci bak najih nyan. Geuteumanoe singoh watèe keuneuk tanong. Ya, beuna. Geutanyoe na gampông ladôm meunan, ureueng nyoe ju geuteumanoe, geukeubah ateueh manyèt. Singoh ka jeuet ék lam manyèt. Kamoe bungkôh jih, geuteumayang lé ureueng, hansa teumayang ateueh manyèt meunaji. Ka jeuet darah lom. Meusti kana manyèt meudarah kadang-kadang jeuet lom hana tadong kan. Ka jeuet lom singoh. Meunaji, meunyoe meunaji hanjeuet teumayang. Ban hanjeuet teumayang kiban tanong. Dosa cit. Ya. Ha, lagèe tanyoe meunoe kana. Tasie leumo, tacok sie leumo nyan kan, tasuci, tapeusuci sie leumo tarah ngon glé. Geucok cit lé ureueng, lé ureueng nyang meukat-meukat mi, geucok minyak bak kawat, meugeulhat inan. Rupanya iteubiet darah lom dudoe, darah lasoe nyan. Kan najih nyan. Ha, tapi di ureueng nyan hana geurah lé dudoe, geupeugah hana mamèh sie, geupeugah. Meugeusie dek lam tuboh dalam ni, ka meunaji hebat ka jeuet darah. Ya, maka geupeusuci nyan, ureueng nyan geurah ngon glé, geuboh ié bak kuyun, bèk jeuet lé darah. Darah lasoe hana jeuet, hana peue-peue. Meusti teukeudi teubiet, nyan nyang bermasalah. Nyan pernah lôn tanyong bak Abu Kolong Gadeng Projek. Watèe geuseumeubeuet Abu. Lôn tanyong, "Abu, meusti teukeudi ka lheueh geurah ngon glé Abu, geucawék bak kawat geulhat cukôp lé, geurah meuteubiet lé darah habéh. Abu teukeudi teubiet darah lam paki." Beutôi Abu Kolong Gadeng. "Peue teukeudi cuman siat darah teubiet? Nyang hana teukeudi, hana teubiet, hana teubiet, peue teukeudi lé?" Ikheun bak-bak gara-gara pertanyaan tu. Nah, nyan najih lam keuneuk, ya, payah peusuci keu lagi. Hanjeuet lé, tapi tetap meunan. Ya, boh manyèt lagèe nyan lé peugah. Ka ilèe? Ha, meunyoe kon lalu buat nyang bak Abu lom keu lagi, kadang ragu. Nyang lôn peugah keunoe, Nabi Adam nyoe ka geupeutreun keunoe. Rupanya Nabi Adam meunan treun u bumoe nyoe, geuklik Nabi Adam. Mo basa ureueng Pidie. Geumo Nabi Adam, un, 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 geuklik. Pakon geuklik? Teuingat geuh ka salah pajoh boh khuldi. Allah han geubri pajoh, gobnyan ka geupajoh. Dubna treb geuklik Nabi Adam. Kon siuroe dua uroe, kon siminggu dua minggu, kon sibuleuen dua minggu, dua buleuen. Na riwayat rab 300 thôn geuklik Nabi Adam. Klik sabe-sabe, geuklik sabe-sabe. Ié mata Nabi Adam rhot cukôp jai. Itreun ié mata ka lagèe krueng tadi. Rupanya timoh bak kayèe dua macam bak ie mata Nabi Adam. Nyang peurtama bungong lawang klé, meunan. Bungong lawang nyan bak ie mata Nabi Adam. Nyang keudua pohon kayu manis, kulét manéh. Nyang keujeuet kulét manéh ngon bungong lawang klé, tapi lam buah lom, pakon jeuet bak ie, ie dah ie mata Nabi Adam. Maka tahu ureueng, hana lagèe teubiet ie mata lom, ci neucok bungong lawang klé ngon jalan ngon kulét manéh, neutiek lam kuah, beubrat neutiek, nibak kuah lam mata, teuma teubiet ie mata. Dudoe Allah neupeugöt binatang. Watèe jeuet binatang, ibeudôh binatang, jak jieb lom ie mata Nabi Adam. Ijieb ie mata. Watèe ijieb mangat that ie mata Nabi Adam. Ipeugah lé binatang nyan sabe-sabe binatang, "Hai, mangat that ie nyoe, kok leumak ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka ie jép lom." Geulapor bak Allah lom, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyoe ka jép-jép lôn, ya Allah." Utai kheun, ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon jép-jép, beutôi. Malah leubeh nikmat, leubeh leuzat, leubeh mangat bak lôn," kheun Allah, "daripada bak jih. Leubeh nikmat di sisiku." Bahkan ie mata ureueng nyang klik ingat keu donya. Maka lhèe boh ie lam donya nyoe nyang paleng göt. Nyang peurtama, ie nyang iteubiet sigoe tok iteubiet, hana iteubiet lé sampoe kiamat. Meunyoe lheueh kiamat, oh, sigoe tok iteubiet. Nyan ie nyang paleng göt. Nyang keudua, na ie lheueh iteubiet, hana ipiôh-piôh sampoe kiamat. Nyan nyang paleng göt. Na sipeue teuk ie nyang paleng göt, cukup payah bak iteubiet. Watèe ie nyang paleng göt lam donya nyoe, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Nabi tanyoe pernah ureueng watèe ka muprang, sahabat ka hék, ka teutiek-tiek lam padang pasir, hana ie ka grah, Nabi neupeugöt jaroe meunoe. Nyoe bak jaroe Nabi nyoe iteubiet ie, meurumpah-rumpah ureueng jih, bandum puas ureueng. Nyan keuh ie paleng göt, sigoe tok iteubiet. Hana iteubiet lé sampoe kiamat, Nabi hana lé pat iteubiet hana. Kan? Ya. Nyang keudua, na ie nyang lheueh iteubiet, hana ipiôh-piôh sampoe kiamat. Ie nyang iteubiet bak gaki Nabi. Nabi dah, Nabi Muhammad, kon Nabi Ismail. Nyang keuh ie mon Zam, hana cok ie mon Zam. Ie mon Zam-Zam hana cok. Malah geupeugah lam kitab, soe nyang seuring jieb ie mon Zam-Zam, na kemungkinan watèe maté seulamat i, rupanya ada sebuah dorongan besar daripada ie mon Zam-Zam, ureueng nyang jieb seulamat iman. Jadi, bila neujieb ie mon Zam-Zam? Man pakiban cara Teungku? Hai, ka tajak u Arab aja. Meunyoe inoe di Bangka Jaya, atau inoe nyan bèk tajak. Nyang keudua, nyang keulhèe, na ie di Bangka Jaya nyoe cukup göt ie nyan. Ie ék peulon apui nuraka. Apui nuraka ék peulon, tapi payah bak iteubiet. Pat ie nyan? Ie bak mata geutanyoe umat Muhammad nyang ingat keu desya. Watèe teuingat keu desya, brung iteubiet ie mata nyan. Ie mata nyan ék peulon apui nuraka, tapi payah bak iteubiet. Cit payah nyoe. Ci neuwoe teuk abéh neuwoe dakwah ka jula, teuk neuwoe dakwah trok u rumoh, neupeulon lampu-lampu, neuduek lam seupôt, neupakat ayah aneuk miet, taduek meulimong blaih minèt, taingat keu desya. Beuiteubiet ie mata. Meunyoe that tanyoe mi uroe nyoe teuingat keu desya cit kon teukleh teukhém. Mata duek sa geuingat lé ayah. Geutanyong lé ma, "Pakon neukhém?" "Pakon neukhém? Watèe tam cewek dua nyang kubalak bidang nyan reulang blang." Duda meugeukhem teuk mai. Geukheun lé mai, "Keu watèe reulang blang nyan kan lom hati-hati, nyoe laén keu beuh." Beuteuingat keu desya, payah. Ya kan? Ha, ureueng inong malam-malam uroe raya, cit taingat keu desya, dum na le desya, tamupat, takeukeugop, tinggai seumayang, hana tapuasa, tabuka aurat, hana tajak beuet, taingat keu desya, tateun apui neuraka. Kriet, takriet, tameungaduh, "Allah, ya Allah, hai lôn teun apui neuraka, droe, ya Allah." Malam baroe kuteun bui, po bui keu jaroe mantong sakét, ya Allah, sampai malam ni. Oh, Tuhan. Nyan ie mata bum ru nyan geutampong lé malaikat, geucok geupeuek lam neuraka singoh. Keunong bak muka leubeh bak dada, meusak-sak bak gaki nyan. Tapi na ureueng inong Bangka Jaya meunan uroe raya ubé raya geuklik, ubé raya. Tapi kan ingat keu desya ubé raya geuklik. Lakoe paléh. Watèe geupriek lam neuraka singoh, lagèe geupriek peurtama. Apa-apa nyang laén ngon manusia. Itu ujian, ya. Ya Allah, Allahumma hawailana wa la alaina, ya Allah, bi barakati Muhammad. Hana peubuet, hana peubuet, insya Allah. Neuduek ju dah diberi ujian, ya, insya Allah lôn alhamdulillah, ya. Droeneuh ka rumoh, hidup meuhôi. Keucium perjalanan berempat rumoh. Ka, beu teuk lôn peugah, tapi tak woe ju. Nabi Adam neuklik sabe. Watèe neuklik Nabi Adam ingat keu bak kuprek ka 900 thon. Barulah ingat Nabi Adam keu Siti, ingat keu Siti Hawa. Ban ingat keu Siti Hawa, beudôh Nabi Adam geujak teuk. Ho geujak, keudeh u barat keu. U barat geujak. Uroe cukôp tarek, naleueng tan timoh meusineuk, bak kayèe tan timoh meusiba. Beudôh Nabi Adam jak, sabe-sabe jak sitat Siti, trok u Meukah. Watèe trok u Meukah, meurumpok bukét, saboh bukét manyang. Ingat Nabi Adam, bah taék ateueh bukét nyoe. Meunyoe tadong ateueh bukét, mudah takalon ureueng simiôh. Ék Nabi Adam keunan ateueh bukét nyan. Watèe trok ateueh bukét, neumeudoa Nabi Adam. Hana peue-peue miyueb, miyueb. Apé, apé, jamong ie. Sampai dia lôn dalam bubuk lom. Apé nyan jamong ie. Kan? Hai miyueb, nyang teungoh tapeugah keu ceurita Maulud, kan teungoh tapeugah keu ceurita Nabi Adam itu, ujeuen neumeudoa, ujeuen neumeudoa, kan? Peugah-peugah ju teukeudi ujeuen keunong watèe, ya Allah, Tuhanku, neupeupuléh peunyakét nyang na bak lôn, ya Allah. Ngon ie ujeuen malam nyoe. Akhé nyan, ya Allah, Tuhanku, meunyoe hana sakét, lagèe nyoe itreun ujeuen, beutreun desya bak tuboh lôn, ya Allah. Ya. Apa nama masing-masing, meudoa ju. Lagèe bèk meudoa, meunan ramé-ramé, hai meudoa, ayo. Kan? Lheueh neumeudoa Nabi Adam, "Ya Allah, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah." Meudeuh teuk Siti Hawa nyan. Siti Hawa teungoh neujak. Rupanya, hinan bak bukét nyan geutueng doa Nabi Adam. Maka